FONGTIL hateten atividade scamming call center ne'ebé kontinua buras iha rai-laran, tanba falla kontrolu husi governu. Durante fulan rua husi Juñu to'o Jullu ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste no Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál kontinua dezmantela atividade krime scamming call center iha fatin-fatin. Diretór Ezekutivu FONGTIL hatete, situasaun ne'e akontese no buras iha fatin-fatin tanba falla kontrolu husi governu, tanba la iha regulamentu husi parte governu nian hodi kontrola ba ema sira ne'ebé utiliza rede Starlink. Ita-nia instituisaun Estadu kuaze falla iha kontrolu, liu ba mitigasaun. Maibé prontu, ita haree polísia, autoridades polisiál sira halo sira-nia servisu ho lalais loos, hodi deteta durante iha fulan ida nia laran, besik fulan ida nia laran, sira konsege kaer ona ema 400 resin, ne'ebé husi daudaun oioin husi Vietnam, deskulpa, Vietnam, rai sira husi Índia, husi, barak liu Xina no Indonézia. Ne'ebé dala ida tan hakarak parabéns ba ita-boot sira, maibé ami mós dezafia ita-boot sira, to'o preokupasaun ida númeru boot ne'e durante ne'e ita-boot sira-nia kontrolu ne'e halo oinsá. Tanba ne'e mak foin halo patrullamentu ida kapturasaun iha Eto ninia fatin, iha fatin sira ne'ebé mak besik hela ita-nia sidade Dili. Ha'u deskonfia bele iha munisípiu Xina sira loke loja ne'e bele mós atividade ne'e. Ida seluk tanba ohin loron ita iha Starlink, ema ida-idak halo nia sasán, ita la hatene. Jadi Starlink mós risku ba ita-nia estabilidade dijitál seguransa. Diretór ne'e mós husu ba Ministériu Transporte, Komunikasaun no Autoridade Nasionál Komunikasaun atu kria regulamentu ruma ba telekomunikasaun Starlink, nune'e bele halo kontrolu ba kriminozu sira ne'ebé utiliza rede Starlink ne'e. Ne'ebé governu liu autoridade ANC ne'e, liu ministériu ida telekomunikasaun ne'e, tenke haree buat ne'e nu'udar seriedade ida ba lori be cyber, saida, be kabu submarinu ne'e mai ona. Agora kabu submarinu ne'e mak lansa tiha be to'o ohin loron be ita la haree nia andamentu para data server ne'e bele kontrola husi nia governu, liuliu ba atividade sira be. Sira be kontra ita-nia Estadu ne'e, governu tenke atua. Agora ida-ne'e kan be Starlink be halo fahe fa'an sasán tiha hanesan moda, agora krime mós hanesan ita-nia populasaun sira fa'an kangku iha be merkadu Kampung Baru, Taibesi, ho be ita-nia Fatuhada. Ne'e hatudu saida? Iha frajilidade ho rekursus ita-ninia autoridades polisiais, maibé ita la iha regulamentu seluk atu ajuda servisu polisiais. Ne'ebé halo servisu migrasaun, alfándega, iha UPF, iha fronteira, autoridade aviasaun sira hasoru difikuldade. Entaun ami husu atu ba governu, liuliu Ministériu MTK tenke hanoin ona atu regulariza mós ida Starlink ne'e. Tanba adu kuaze istória barak hatudu ne'e, krime organizadu sira agora akontese be jogu ida-ne'e ne'e, ema uza Starlink. Ema la uza Telemor, ema la uza Telkomcel, TT, ema uza Starlink. Ne'ebé ho nia velosidade maka'as, depois, se bele uza Starlink, mas oinsá mak governu, liuliu autoridade ANC ne'e, ANCT ne'e, Autoridade Nasionál Komunikasaun, regula buat ruma para kontrola. Agora ita fó de'it ba kompañia ida fa'an de'it hanesan ne'e, depois agora krime sa'e maka'as hanesan ne'e. Kompañia tuur nonook de'it. Liu MTK tenke buka ona atu halo ida-ne'e. Para nune'e ita bele fó sala de'it mós ba polísia ninia servisu. Tanba servisu kombate krime ne'e, ne'e la'ós polísia nian de'it. Hahú husi fulan Juñu to'o Jullu tinan 2026 ne'e, autoridade polísia asegura ona sidadaun estranjeiru besik 500 ne'ebé suspeitadu ba atividade scamming call center, husi númeru ne'e maioria husi sidadaun xinés no Indonézia. Juliana Maria, GMN.